Getu atongeria ba ekuru kuuma kaunti ya Samburu nibonanitie gutetera gavana wa kaunti ya Meru, Kawira Mwangaza, nyuma yawe kweberwa gitine ni MCAs ba mbunge kaunti iu. Bakiaria ekuru baba niboritie atongeria baria ni ekuru na baumite kaunti-ini ya Meru kurungama na gavana Kawira na kumutetera. Baugite kugwa kwa gavana Mwangaza ni umwe na kugwa kwa atongeria ekuru bonthe, na kwou batibatere gukira bubu bwikarika. Kagiteno kau niboritie MCA ba mbunge iu kwa gavana Kawira kanya arite ngugi akeja gutethukua ni mbunge ya Senate kiumia twitite. Mukiri wa Mithika gatwe nteto iji kinya. Kuringana na nkathai cia kaunti ya Samburu, ibaronetwe njira na weru untu barairirairia mono koobia kuuma gi kaunti ya Meru, mantune yegie uchala atongeria ba ekuru twanyene twa utongeria. Tunasema asante, at least mumetambua hiyo value ya mwanamke katika jamii ya Meru. Hata sisi sasa hapa Samburu tumeona hiyo mfano yenu na tunataka kuiga pia, ndo the next election maybe ama subsequent elections yenye inakuja, tuweze hata sisi kufikiria umuhimu ya kuchagua mwanamke kwa jamii kama kiongozi. Indi uri metho yao ye kaunti ya Meru, kiriaro kiao i mieri 3 nyumene, gavana uria barailitie na arumiri mathina kithumba yario muswanda yo mwingata obisine, yura tayari yukinyite mbere mbunge ya seneti, no batia na ciuria bibingi. Mwangaza, ninyi wenyewe ndio mlichagua na mlimpenda na mkamchagua, na hatujui ni kwa nini tena mnataka kumng'oa mwezi 3. Hata hajafanya kazi. Tunasikia ati ameandika bwana yake, ameandika bwana yake. Sasa sijui kama ameandika bwana yake kwa vice wake ama ni nini. She already asked for apology kama kuna makosa alifanya. So sioni kwa nini wajumbe wa county assembly hawatamsamea. Mama hajaiba, mama hajaua hata anybody. Kama alifanya makosa, watu wamsamee na afanye kazi, na watu wamfanyie kazi. Don't let politics ikuje idivide Meru. Indi ibarombete atongeria bangi mono ba ekuru kulwamana na umwe wao, na utiira na kwonoka rwembe rwa mbunge kaunti ya Meru. Hebu mkuje pamoja, mushikilie huyu mama wetu, Mama Mwangaza, tuweze kumtoa kwa hii shida, na muweze hata kuconvince wale counterparts, MCAs wanaume, waweze kumshikilia, kwa sababu huwezi assess mtu na 3 months. At least mpe hata kama 6 months ndo mtajua mambo yake vile inaendelea. All the women hata in National Assembly, in county, in Senate, to make sure huyo mama anabaki kwa kiti. Na pia president a make sure the lady abaki kwa county. Hakuna haja ya kumtoa kwa sababu ya kitu ndogo ndogo. She is not, yeye hajaiba. She is not corrupt. So what do Meru, what do you guys need? Meru at large, mnataka nini? Na iromba ria bamwe ba kaunti ya Meru ya bura gutarirwe i CEO TVT Doreen Kendi. Inkuromba muno utikae impeached because personally inkwenda kuona your leadership as a governor. Ingutamani kuona Meru women by in another level like you had taken us by winning the elections. Na ntikwigua nguritue as a role model wa impeached because I was really looking at you na mbona how Meru would be under leadership of a woman. So please, ngikuromba, ngukurombera personally, utethe impeachment ii, nawe wae very humble, witikirie leadership, witikirie kwa advised, na witikirie uti muntu aumbikia utongeria wengwa. Baaritie igiita ria kwamukira biakuria bia musaada kuuma kiri gikundi kimwe giti kia kithirikari kiria gi nteere cia Lasia Thuriu wandine ya Thwana Tigania West, gitikene ya The Village Trust kana TVT rungu rwa utongeria bwa Ndaitari Sarah Kilemi, na ara gitambitie malabu yakio mwanka nteere cia Wamba na Lolkuniani Samburu East, kenda ubainjira kithima na ubatetheria utua njira ingi cia uturo, muno kiri urimi bwa kinendi. Shamba tumedonate. Maana hata partners wetu wakikuja kudevelop hiyo land, haimaanishi watabeba na watarudi, hata wakirudi. Watadevelop na watatuachia. Na watatuachia mchanga yetu, na watatuachia na experience ile tumepata kutoka hawa. Hii msaada yenye inakuja ya borehole, yenye mnakuja kutupea hapa nini, Lolkunieni, itatusaidia sana, especially community na wamama wa Samburu. Kwa sababu sisi tumekuwa tukifanya mambo ya kuchunga ng'ombe, tumekuwa wafugaji, Lakini sasa tunahitaji kuwa na an alternative option ya, kwa sababu hatuna mali, mali imeenda na kiangazi. Saa hizi tunataka kufanya mambo na crop farming, tunataka kufanya mambo ya beekeeping. Ya buria muthungu augire, nyama ki muntu umwe kiri ungi isumu. Iromba ria ekuru ba atongeria ba kaunti ya Samburu nindi ikiri atongeria bonthe ba ekuru nthi Kenya kuatana amwe na kulwamana na umwe wao uria i thinene thaai, kenda kulikithia ati muntho mwekuru ti mwekuru ungi. Nkiripotera nteto cia Weru kuuma kaunti ya Samburu, mbitawa Mukiri wa Mithika.